Bienvenidos a un nuevo video aquí a su canal Alerta Ciclónica. Hoy 15 de junio del 2026, a la hora de estar grabando este video son las 3 horario del Pacífico. Tenemos actualización por esta tarde noche para lo que es territorio mexicano y los sistemas atmosféricos que afectan a lo que es territorio nacional. Como podemos ver, la circulación ciclónica en niveles medios y altos de la atmósfera que está sobre lo que es Coahuila, Nuevo León, Tamaulipas, está generando bastantes tormentas. Muy pendientes por esta circulación. Tenemos inestabilidad atmosférica, canales de baja presión y también un sistema frontal fuera de temporada que está reforzando las probabilidades de lluvia importantes sobre el norte, noroeste del territorio nacional. Vámonos rápido al radar de lluvia, ya que las lluvias son muy importantes, intensas, incluida que se van acumulados de hasta 75 a 150 milímetros de precipitación. Podemos ver que la zona más hacia el norte de Coahuila está registrando núcleos muy activos, Monclova, incluido Nuevo León, en Sabina Hidalgo, Nuevo Laredo, Tamaulipas. Podemos ver que en Sierra Mojada también registra lluvias muy importantes al momento. Hércules, lo que es la zona de Monclova, San Aventura, el ejido de 1 de Mayo, muy pendientes en Candela, lo que es también la zona de La Paso de Naranjos, Anahuá, Hidalgo, lo que es Nueva Rosita, donde tenemos alta probabilidad de lluvias. Muy pendientes también sobre lo que es la zona de Saltillo, la zona del Parral de las Fuentes, Torreón en Coahuila, donde tenemos fuertes lluvias. Muy pendientes en estas zonas, incluido la zona de Piedras Negras, Acuña, también con altas probabilidades de lluvias al momento que estamos grabando este video. El núcleo va avanzando, podemos ver que se extiende sobre la ciudad de Monterrey. Muy pendientes ahí también en la zona de Hidalgo, Garcías, Apodaca, partes también de lo que es la zona de Arteaga, en General Cepeda, lo que es también la zona de Montemorelos, incluido zona de Saltillo, donde podemos ver que el núcleo ya va avanzando sobre esta zona con alta actividad de tormentas eléctricas y posible que haya de granizo. Hay que estar muy atentos. Esto se va a estar extendiendo sobre lo que es la zona de Miguel Alemán, partes del Nuevo Laredo y también Reynosa, donde hay que estar muy pendientes en el avance de lo que es esta zona de circulación ciclónica en niveles medios y altos de la atmósfera. Esto lo podemos ver aquí en esta zona, donde podemos ver que el Centro Nacional de Huracanes marca que se mantiene sobre lo que es Nuevo León, muy cercano a lo que es la ciudad de Monterrey, con probabilidades de que se va a estar moviendo sobre aguas ya después de nuevamente sobre el Golfo de México, con probabilidad de desarrollo ciclónico de un 50% de probabilidad en los próximos 7 días. Incluido hay unos modelos que indican que va a estar avanzando sobre lo que es la zona de Texas, sobre lo que es Victoria, por Crispy, lo que está en la zona de Houston. Esto más que nada en estos próximos días, generando importantes acumulados de lluvias sobre gran parte de lo que es territorio de Estados Unidos. Muy pendientes a las lluvias que al momento se están registrando y que se van a mantener. Podemos ver que estas lluvias también originan importantes sobre zonas de Zacatecas, Durango, donde podemos ver que en la zona de San Luis Potosí también registra algunas lluvias importantes. Podemos ver que Matehuala, partes de Las Charcas, Montezuma, partes de Concepción del Oro, la estación de Camacho, podemos ver que también tenemos un núcleo muy activo. Villacosa en la zona de Zacatecas, partes también de lo que es el norte de Zacatecas se mantienen con probabilidades de lluvia importantes en algunas zonas como Jerez, partes de Villanueva, donde tenemos también alta probabilidad de lluvia. Cuéncame, partes de lo que es la zona de Durango, partes también de la ciudad de Canatlán, Durango incluido, y donde esperamos también núcleos en desarrollo de tormenta. Esto más que nada por un canal de baja presión que está sobre la Sierra Madre Occidental y la activación del monzón mexicano. Van a empezar a generar tormentas por esta tarde noche. Muy pendientes en la zona de Topía, Cozalá, Badiraguato, Surutato, partes de Choy, Sinaloa, incluido en la zona también del Sinaloa, en lo que es partes de lo que es la zona de Culiacán y partes también de Badiraguato, Guamúchil, incluido en Guasave, donde tuvimos registro de lluvias el día de ayer, y se espera que hoy por la tarde noche se estén generando nuevos núcleos de tormenta muy importante. Ahorita podemos ver que ya comienzan en algunas partes de Culiacán, se empiezan a generar esos núcleos activos y se van avanzando sobre la zona serrana ahí de Badiraguato, partes de Cozalá, incluido Surutato, donde hay que estar muy atentos en las próximas horas por los núcleos activos de tormenta. Por otra parte, sobre el centro, en lo que es territorio mexicano, inestabilidad atmosférica también con algunas lluvias para lo que es la zona de Oaxaca, en Oaxapan de León, partes de Tlaxcala, la ciudad de Puebla, incluido el Estado de México, Ciudad de México, donde tenemos también alguna probabilidad de alguna lluvia ligera
en las próximas horas. Por otra parte, como habíamos mencionado, tenemos esa zona de inestabilidad con potencial para desarrollo ciclónico en aguas del Golfo de México, que al momento genera las lluvias ahí sobre el noroeste y norte de México, y donde pues en los próximos días vamos a estar monitoreando una zona con probabilidad de desarrollo ciclónico sobre el sur de México. Esto lo vamos a estar ahorita analizando. Por otra parte, vámonos a las lluvias, a las temperaturas que al momento se registran muy importantes en el noroeste del territorio nacional. Podemos ver que para lo que es Culiacán, en Sinaloa, ahí en 38 grados en el mediodía para el día de mañana. Guamúchil de igual manera. Podemos ver que Guasave, Sinaloa, Leiva también entre los 40, el Fuerte, los Mochis, partes también de lo que es la zona de Álamos, ya en Sonora, lo que es Navojoa 38, en algunas partes sea los 40 grados, incluido en Guaymas, mantienen las temperaturas de 32 a 34, Mazatán entre los 38, Hermosillo se mantiene en los 40, Ures, partes de Carbo, lo que es también la zona de Pescaira, donde también mantiene las temperaturas de 40, Magdalena de Quino, Santa Ana, Altar, lo que es Heroica de Caborca entre los 40 a 42, Sonoita se mantiene en los 40, Nogales se queda en los 36, de igual manera para lo que es Agua Prieta, Sonora entre los 36 a 38, San Luis Río Colorado entre los 40 a 42, Mexicali sigue superando los 42 a 44 grados centígrados, muy pendientes en sensación térmica, ya que puede estar superando los 45 grados centígrados en esta zona. Muy pendientes también en San Felipe, ya que mantiene los 38, Playa Hermosa, lo que es la zona más que nada costera de ahí del Golfo de California, se mantienen con temperaturas de 38 a 36 grados, en algunas partes sea los 40, como Bahía de Los Ángeles entre los 38. Podemos ver que esto se extiende en Santa Rosalía, en Baja California Sur, 36 grados. Podemos ver que Mulegé también entre los 36, en algunas partes supera los 38. Podemos ver que también la zona de Loreto entre los 34, en algunas partes de la ciudad de Constitución 34, pero más hacia el norte entre los 38. El sur también mantiene con temperaturas muy calurosas. Podemos ver que en la capital, ahí en La Paz, podemos ver que los 34 a 36 grados centígrados. Esto más que nada en temperaturas, y podemos ver que la zona fronteriza es lo más afectado del norte y noroeste de México, donde pues se mantienen las temperaturas muy calurosas. Podemos ver que la zona ya del sur sureste de México también con algunas temperaturas muy calurosas para lo que es la zona de Tabasco entre los 36 a 38 en gran parte del estado. Podemos ver que el sur de Veracruz también en lo que es la zona de Minatitlán, Coatzacoalcos 38 a 36 grados, incluido San Juan Bautista Tuxtepec, partes de Acayucán, Santiago Tutla, lo que es la zona de Alvarado, Veracruz, la zona costera entre los 34 a 36 grados centígrados, incluida la península de Yucatán en gran parte del estado de Campeche y Mérida también exceden los 36 a 38 grados centígrados. Por otra parte, la proyección ciclónica para estos próximos días, muy pendientes en el sur de México, ya que la probabilidad es alta de ver nuevo ciclón. Podemos ver ahorita la corrida más reciente del modelo GFS, donde la tendencia es de ver un ciclón frente a las costas del sur de México, y la tendencia es de moverlo paralelo, ya después tomando ese giro hacia el noroeste, donde podemos ver que abriéndose de las costas mexicanas, pero esto más que nada es un pronóstico a largo plazo con tendencia de ir cambiando en estos próximos días, donde pues vamos a continuar monitoreando muy importante a estos modelos meteorológicos. Aquí podemos ver las guías meteorológicas del modelo europeo, donde también la tendencia es de ver un ciclón, pero moviéndose paralelo a las costas, igual manera de ver con la tendencia de moverse hacia aguas abiertas de nuevo ya sobre el occidente de México, donde pues vamos a continuar muy pendientes analizando estas corridas y la tendencia que nos indiquen los modelos meteorológicos. Por el momento, amigos, esta es la información más relevante. Gracias por ver el video, pendientes en el próximo boletín. Bye.